thiab txiv lawv mus qhov twg tag lawm ne? Ces tsis muaj neeg nyob tsev li lawm. Pw ib teg zoj seb puas pom lawv los tso lauj. Xyov lawv mus qhov twg tag li, tsis pom ib tug neeg nyob tsev li. Me tub, cas koj es tsis kaw rooj qaib npua yuav nyob puv tsev tas li lawm os? Tus laus, ntshua khwv nrov os, ntshe me nyuam mus laij laij ib hnub no ntshe tsis tshab sab, tej zaum nws tua tau tsiaj es hnyav hnyav sab sab, nws tsaug tsaug zog los pw tsis nco qab kaw qhov rooj lawm xwb, yog tsiaj qaib os thiaj los tsev coob coob li no. Txhob nthe nrov nrov mas, yog nthe nrov nrov npaum ko yog tsis txaus koj siab ces yog tau mus npaj ib lub las phoos los hais thiab thiaj li zoo siab os. Ua yog, ua yog koj txiv, cas qaib npua twb puv tsev tas los tseem tsis pub hais ib los li thiab. Koj mus xyuas saib me tub los pw ntawd tsam ntsis ho yog ev nqaij hnyav hnyav sab sab thiaj los pw los yog nws mob qhov twg nws ho los pw. Txhob nthe nthe os, mus nrog xyuas thiab ho lawv cov niag qaib cov niag os cov niag npua ntawm koj mus nraum zoov kom tas, mus xyuas saib. Es kuv yuav mus xyuas kuv rab riam saib puas ntse lawm os, yog tsis ntse los kuv yuav mus hov riam yuav los hlais nqaij os. Es txhob nthe nrov nrov, tsam ib ntsis me tub ho ev nqaij tau nqaij los txog ces yuav mus hlais nqaij noj na. Koj twb yog tus xis nqaij tshaj sav, koj pheej nthe luaj tsam ib ntsis ces wb muab ko taw rau koj cua tiag. Sij, sub, mus lawm nraum zoov os, ua cas yuav los tej niag tsev no li lauj? Ib pliag luag mam nqa qhauv tuaj rau yus noj. Me tub, me tub, me tub Poog, cas koj pw es koj tsis kaw qhov rooj li na? Qaib npua los puv tsev tas lawm os. Koj tuaj pom dab tsi no me tub? Koj txiv twb npaj mus hov riam lawm os. Yog, niam tau los cas niam, kuv pais ces tab tom pais nrhiav tau ib tsob tshuaj qab los thiab ib tsob tshuaj tsaug zog xwb as. Tshuaj qab los zoo li cas na me tub? Muab rau koj niam saib seb. Tshuaj qab los ces tsheb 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 plab, noj mov qhuav xwb los yeej qab ho. Tshuaj tsaug zog ces sab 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 ua rau yus mus raws tau yus txoj kev npau suav kiag lawm ntag ho niam. Tsis tha hov li os. Koj txiv, tub twb tua tsis tau dab tsi li os. Yog yus hov ces dab tsi hov tsuag tsuag, yuav mus tsuav zaub npua, pub tej npua lwm hnub qhis nqaij los tau tua yus tej qaib tej npua no noj xwb os. Oj, no nyob tsev xwb los yawm Npliaj? Nyob xwb los mas. Tuaj los me tub. Hais tsis nyob xwb los es, poj niam me nyuam mus teb tag lawm ces nyob lawm xwb os. Nag hmo peb mus ntawd los ces rov qab ua rau kuv rov qab mob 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 kuv sab taw vwm no dua lawm os tub. Yog nag hmo peb mus ntawd los tsis sab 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 kuv, pob tais ntse tag li lawm thiab, ces nrhab ceg yuav xwb. Es ho muaj tus xwm txheej dab tsi ua cas koj ho tuaj txog ntawm no mas tub? Yawm Npliaj, kuv ces noj mov tag ces pw, pw tag ces sawv no xwb, tsis paub ua dab tsi li ces kuv thiaj li tuaj ntawm koj no tuaj nrog koj tham no xwb as. Yawm Npliaj, hnub ib kuv tuaj koj cav tseem tshuav tej tug ntxhais zoo tau ntxim siab, thaum tshav kub tuaj los cav ci tau dub nciab ntxim kuv siab kawg thiab ho. Tub, tsis tseem tshuav ib niag thiab los mas tub, noj mov ntau ntau li, yog nyiam los tuaj muab coj mus, noj mov ntau dhau lawm laj yus rau tub. Yawm Npliaj, yog koj kam tiag no ces wb yuav tau ua yawm txiv thiab vauv sai sai tom ntej no ntag lauj. Tub, hais mas hais li, tab sis mas ua li lawv thiaj li tseem hais os, qaib tsis tau los ntshav ntshw, npua tsis tau los ntshav ntsej, ces leej twg tes ntev ces ua leej twg niam tsev xwb ntag tub. Ub, yawm Npliaj, kuv tuaj no ces kuv xav tuaj nug koj hais tias yuav ua li cas yus thiaj li caum cuag yus txoj kev npau suav li luag tej no? Tub, txoj kev npau suav niam yuav nyuaj los cas no? Koj pais txog tsev ces koj pais rau zoo zoo ces kom pw los txoj mob caj dab ces koj ua zoo xav ces koj paub txoj kev npau suav zoo li cas lawm ntag los mas tub, niam yuav nyuaj. Li ntawd, ua tsaug qhov koj pab qhia thiab. Kuv yuav rov qab mus tsev, kuv mus xav seb yog dab tsi tso, kuv mam li ua yam ntawd, seb raws puas tau yus txoj kev npau suav. Thiab thaum twg yog tias yus caum cuag yus txoj kev npau suav, yus txoj kev npau suav yog yam dab tsi ces yog yam ntawd xwb ntag los mas tub, tsis nyuaj. Li ntawd, kuv rov qab mus tsev lawm, rov qab mus xav seb yog yuav ua li cas tso. Li ntawd los me tub, li ntawd ces pais ho tuaj me tub. Ab, kuv yuav ua li cas ne thiaj li yuav raws cuag kuv txoj kev npau suav ne? Yug nyuj yug twm los tsis yog thiab, yuav ua li cas ne? Ua dag ua zog los kuj tsis tau nyiaj ntau thiab, haj yam tsis yog. Yog lawm lauj, kuv yuav pais thaij neem tso YouTube seb puas yuav tau nyiaj. Tub, pab tau lawm ntag los? Pab tau lawm ntag ces thaij ntag lauj. Ok pob? Ok, ok, tau lawm. Ok.